Enw fi di Ffion Davies. Dwi yn gweithio yn Rondo yn Gaernarfon a teitl fy swydd ydy ymchwilydd i Rondo. Dwi wedi bod efo Rondo rwan ers 2 flynedd. O'n i yn byw lawr yng Nghaerdydd, yn gweithio i gwmni cynhyrchu teledu lawr yng Nghaerdydd, ond dwi bellach wedi dod yn ôl i'r gogledd ac yma ers 2 flynedd rwan. Oedd yn braf gweld bod yr un cyfleoedd i gael yma yng Ngogledd Cymru ac o'n Nghaerdydd. Nes i'n di brifysgol yn Llundain, nes i astudio cerdd yn Prifysgol Goldsmiths. A dwi dal yn ymwneud lot efo cerdd yn yn amser rhydd mewn ffordd. Ond o'n i wastad yn gwybod fod fi'n mynd i fynd mewn i yrfa sydd yn greadigol. Ac oedd gyrfa yn y byd teledu yn siwtio fi i'r dim. Mae bob dydd yn wahanol wrth i fi ddod i'r gwaith. Dwi yna allan yn ffilmio, neu dwi yn cyfarfod pobl, neu dwi yma yn y swyddfa yn gwneud lot o waith gweinyddol, ffonio lot o bobl. Mae'n swydd sydd dych chi'n bod yn licio siarad efo pobl. Mae bob dydd yn wahanol, a dyna dwi'n licio am y swydd hefyd. Mae bob cynhyrchiad yn wahanol iawn. Dwi'n gweithio ar rhaglen plant ar hyn o bryd, sydd yn wahanol iawn i'r gyfres o'n i'n gweithio arni cynt, oedd yn rhaglen ddogfen ar Ysbryd. Swn i'n deud na uchafbwynt yng ngyrfa i yn bendant ydy mynd allan i ffilmio ac i gwrdd â bobl gwahanol ar draws Cymru. Ti'n dod i nabod cymeriadau bach, ti'n dysgu gymaint gen gwahanol bobl. Y gyfres o'n i'n gweithio arni ddwythaf Cynefin ar Ysbryd ac y bobl ydych chi'n gyfarfod mewn pentrefi, trefi ar draws Cymru, ych ti'n dysgu gymaint ohonyn nhw. A mae gweithio ar gynrychiadau byw hefyd yn rhoi y buzz na i chdi. Felly, mae yna nifer fawr o uchafbwyntiau o weithio yn y byd teledu. So ni'n dweud na'r 3 sgil hanfodol i gael os ydych chi'n meddwl mynd i'r byd teledu ydy bod chi yn licio cyfathrebu, gweithio fel tîm a hefyd yn barod am sialens ac yn barod i wynebu heriau o ddydd i ddydd, achos mi fydd yna heriau yn enwedig mewn byd teledu. Felly mae'r gallu i addasu i unrhyw amgylchedd gwahanol a rhyw broblem o ddydd i ddydd yn hanfodol bwysig os ydych chi'n meddwl mynd i fewn i'r byd teledu. Y cyngor gorau fedra i roi i unrhyw un sydd eisiau mynd i fewn i'r byd teledu, neu byd cyfryngau, neu digidol, creadigol. Ewch amdani os ydych chi'n gadael yr ysgol ac eisiau mynd fewn syth i'r byd gwaith, neu os ydych chi'n gadael brifysgol ac eisiau mynd i fewn i'r byd gwaith. Cymwch eich amser i wneud y cais. Ella wneith o gymryd oriau, diwrnodau, ond dewch chi'n nabod y cwmni, dewch chi'n nabod yr hyn dych chi'n mynd i fod yn ymwneud efo. Felly ewch amdani ac mae yna lot o hwyl i gael yn y byd teledu.